Dima Hasao District Garampani Constituency along pen kehaipon lapen North Cachar Hills Autonomous Council along kangtangkring opposition Congress asong japo MAC Joysing Terang kedamtang Chiti niphai 28 arni Dima Hasao District Bharatiya Janata Party asai hem along BJP asai tikidun tanglo. Kedamtang Chiti niphai 28 arni MAC Joysing Terang Dima Hasao BJP District amaiphu Donpainon Thaosen, NC Hills Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, Chairperson Ranu Langthasa lapen kaprek kaprek kethe keding atum kachetongdun pensi BJP asong along chepa-okdunlo. Congress asong alongle jongsi dodunbomlang pulote thangnat kachingthurdunji avarsai longponpelo. Lasi non kedobom CEM Debolal Gorlosa kejapon along kadokave ahin ta kapachingthur asai kedengpon kemesen ajoksi pini neli BJP along chingbedunlo pusi pherangke athengno ningjepon. आप लोग ने आज, मैंने आज डिमा हासाओ BJP district committee में आज BJP में समर्थित हुआ। हाँ, ज़रूर, 2019 में 17 गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी से, ये डिमा हासाओ का एक कॉन्स्टिट्यूएंसी से कि डिस्ट्रिक्ट में second highest population constituency से, और दूसरा बात हो गया industrial area, raw material richest constituencies in the district Garampani में है। उसके बाद next to second highest population और 60% व 70% रेवेन्यू, हाँ, काउंसिल का मेरा गरमपानी से आता है। तो 2019 में मुझे कांग्रेस पार्टी जो डिमा हासाओ Sorkar kacharibom along jongsi cherap chetodunlo pulote methang constituency along longle phelang ahin punoi, kijui kelang ahin punoi, lapen kaprek kaprek ahin sitame kachingthur ahin paprangdun thekpo puta MAC Durong pen ningjeponthu. Public लोग भी खुशी है और पब्लिक लोग का प्रेशराइज, पब्लिक लोग का जो रिक्वेस्ट से हम भी आज माना, ये अपना पर्सनल के लिए हम आने वाला इलेक्शन के लिए टिकट मिलने लगेगा, अपना गाड़ी के लिए, अपना बंगला के लिए, ये सोच में हमने ये निर्णय नहीं लिया। हम for the development, for the interest of public Garampani constituencies के लिए। Ne pini BJP along kachingbedun ke methang ahem arit, gari motor lapen kevangji arni BJP asong pen ticket longdunpo pu laso akamatha pen le neli BJP kedun kali. Rat aphan kamatha lapen rat akachiningri ateng pensi neli BJP kedun pusi ningjepon. है कि गवर्नमेंट के साथ गरमपानी कॉन्स्टिट्यूएंसी का MAC आज ओपोजिशन में है, तो इसलिए सच्ची बात पब्लिक का ग्रीवेंसेस हम गवर्नमेंट का साथ बताने नहीं सकता, गवर्नमेंट के साथ हम लेके जाने नहीं सकता, बल लेके जाने से भी ऐसे ओपोजिशन का रूप में गवर्नमेंट लोग का साथ में इतना मेरा जो ग्रीवेंसेस तो इतना एक्सेप्ट नहीं करता। तो आने वाला दिन में लैंड रिफॉर्म के बात हो, डेवलपमेंटल के बात हो, और टूरिज्म का जो गवर्नमेंट लोग, पब्लिक लोग का सोच है, ये सबको हम दिल खुल के गवर्नमेंट के साथ हम अप्रोच करने सकेगा, तो वो पब्लिक का Haflong pen Suraj Barman lapen Umrongso pen Linson Ronghang, Karbi Anglong Live.